Welcome back to the YouTube channel. Malawi cameras basi Saturday lero loweruka muli bwanji konse kumene muli. Yeah, tingopasana apo ka update pang'ono. Yeah, so tingoyambirira ndi pamene mphekesera zikukhala za strong kwambiri kuti nthawi imene pamachitika nkhondo pakati pa Iran, America ndi Israel panali tu maiko Arabs amene nawonso ndithu amavungaso nawonso mabombanso akuti iwowo in the name of defending themselves kuti iwowo amadziteteza okha. So nawonso ndithu mwa secretly nawonso ndithu amapanga kuloncha mabomba. So Brad Cooper amene ali commander wa CENTCOM kama kuti commander wa kwa serikali kwa America amene yoyo akuti iya ifeyo ndithu tikuthokoza kwambiri chifukwa komanso tikunena pano kuti menya nkhondo ija side by side like ena khala kuno ena khala kuno ndikumamenya limodzi nkhondo ija. Ndi amachula maiko amene Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, maiko sacha kuti ndithu anali limodzi. So mini nkhondo ijayo sikuti inangokhala ya Israel ndi America kutizimula Iran. Koma ndithu panaliso maiko angapo. That's why mina make ma sentence ena mina uchifukwa chake mina. That's why maybe mu intelligence ya Iran imene kuti ife tikuponya mabomba kumene kuchoka mabomba. So yeah, maybe I don't know. In terms of our partners, I think a key feature is we have enhanced mill-to-mill relationships across the board in the Middle East. As we sit here right now, we have 5 specific partner nations who are not just conceptually side by side, but literally side by side with the United States in defense. The United Arab Emirates, Bahrain, Kuwait, Qatar, and Saudi Arabia. Over the course of Epic Fury, they defended themselves and they defended Americans. In addition to those key allies, everything that we've accomplished would have been impossible without the Kingdom of Jordan. And clearly we were operating very closely with the State of Israel. I think that group in particular should be commended. They didn't just execute missions, they served side by side with Americans and protected Americans. Komano UAE ndimina nayi pambadza kwambiri chifukwa kuti UAE inapanga host even Netanyahu nthawi nkhondo Netanyahu anakhala ndi secret visit kupita ku UAE komanso anakapasa zima Iron Dome komanso amaoneka zoti ndi ma partners kwambiri tenazo. So that's it. So koma ngakhale zili choncho pakati pano pa Saudi Arabia chita confirm kuona kuti ikukambirana ndi Iran kuti sainlane non-aggression pact NAP. Yeah, NAP kuti asainlane ngati uwendi mgwirizano umene maiko amasainlana kuti akuluakulu inu ndi ife sipadzakhalanso kupangana attack like in any form, directly, indirectly, kawazakha direct kakulusa mwena ake kakuthandizira kakupanga support inu ndi ife tisainlane ndithu mgwirizano umenewu. So mgwirizano sunachitike koma akuti Saudi Arabia ndithu ikusakasaka ndithu mgwirizano umenewu ndi dziko la Iran kuti pasachitikeso any future attacks. Iniyo mkudziwa kale Saudi Arabia zoyamba namba sikwenikweni yayi. Saudi Arabia imangofuna mtendere, kupha chimbuzi, kupha chingamira, chimpunga basi iwo ndikuti zawo zimakhala zikutheka. So ndiziza nkhondo simbali yawo yayi. So iwo ndithu akufuna ndithu pakhale mgwirizano ndithu umenewu ndi dziko la Iran which will piss off zimene zingamugwisa even Netanyahu kapena America ngati zitakhala kuti zathekadi. Komano maripoti ndithu alipo ndithu otsimikizika kuti yayi Saudi Arabia ndi Iran akukambirana back channel kuseli ndithu zimene zonse. So zikachitika zikatheka tionanso ndithu anthuwa akusaina migwirizano ya non-aggression pact. America sanasanana koso ndi Soviet Union ngati Russia komanso maiko ena ku Europe. Yeah, after World War II zimene zinthu anasaina lapo so zimene zithu mboti sanga pangana atake muli mosemo in any form. So pamenenso apati kuona intelligence ya America osati yena koma ya America ndithu ikulongosola kuona zoti ifera panga kafukufuku wathu zikupeza zoti Iran nthawi yonseija yagwiritsa ntchito 30% yokha ya zida zawo koma 70% idakalipo ndithu.
so kuti yambese nkhondo ikhaso ndithu yeniyeni. So tikamati 30% ndikuti anyway muli mosema tiona kuti zikhale bwanji. Tili pomwepa ndithu pamene aujenawa Trump akukakamira kuti ife makamaka Iran singakhale ndi nuclear, Abbas Araghchi, foreign minister wa dziko la Iran, nayenso ndithu watsimikiza zomwezo kuti ifenso zimene timakamba ife tikamba zomwezo, like ife sitikufuna kupanga nuclear, ifeyo ndizoti kuyambira kale kati tinakafuna kupanga nuclear ndakapanga kale kale, koma ife sitikufuna kupanga nuclear. Iran does not want nuclear weapon, and the whole world has tested us when in 2015 we signed a deal and we announced very clearly that Iran would never seek, develop or acquire nuclear weapons, and that was a permanent commitment in 2015 deal. I know that President Trump doesn't like that deal, but at least we proved our, goodwill, and we proved that we are not seeking nuclear weapons. And it was not Iran who withdrew from that deal; it was the U.S. We have never wanted nuclear weapon. There is both religious, convictions by us, the verdict by the Supreme Leader, who consider all these weapons as inhumane and, against the Islamic teachings. At the same time, they have no place in our security doctrine, and I can explain. But I would like to reaffirm once again that we have proved our goodwill. We negotiated with E3 and then E3 plus 3 or P5 plus 1, and we concluded a deal the whole world celebrated, and we remain committed to that deal in 2015. But it was the US who withdrew, not us. You see? So, nkhani ndi makamaka zimene zikuyenda ndi zimene zizi. So especially atolankhani ndithu kwenikweni amafunsa, like ndifunso lomveka limene lakulu kodi inu zolinga zanu makamaka za ku Iran, aujeni Trump ndithu amakonda kulusira atolankhani kwambiri kuti iwe ndi wa fake, munthu akhala bwanji wa fake iwe ndi wa fake kuyena kuja kwa fake tinatula asilikali leadership yawo munthu akufunsa zimene zochitika ku Iran kuti munachotsako munawaphanto zimene mapitalazo kuti boma kugwesa boma munagwesa boma lija sakufunsa kuti mwapha chani. No, you understand. You did it for 38 days. Well, no, we did. And you did not get the political changes in Iran. I had a total military victory, but the fake news, guys like you write incorrectly. You're a fake guy, and guys like you write about it incorrectly. We had a total military victory. We knocked out their entire Navy. We knocked out their entire Air Force. We knocked out all of their anti-aircraft weaponry. We knocked out all of their radar. We knocked out all of their leaders, number one, and then we knocked out all of their leaders in the 2nd Division, and we knocked out numerous of their leaders in the 3rd Division, and they're very confused. We've had a total victory, except by people like you that don't write the truth. You should write. I actually think it's sort of treasonous what you write, but you and the New York Times and CNN, I would say, are the worst. Sir, on another war. You should know better, Dave. You're a professional. You know better. Your editors tell you what to write, and you write, and you should be ashamed of yourself. Subject of another war. Is there any? I actually think it's treason when you write like they're doing well militarily and they have no Navy, no Air Force. So guys, thank you so much. Malawi and cameras.